Чӑваш Енре патшалӑх кредичӗсемпе усӑ курса хӑтлӑх тӗлӗшӗнчен пӗлтӗр 11 объект хута кайнӑ. Вӗсен ытларах пайӗ ҫӗнӗ микрорайонсенче вырнаҫнӑ. Улшӑнусене Шупашкарти «Хӗвеллӗ», Ҫӗнӗ Шупашкарти «Никольское», Шупашкар тӑрӑхӗнчи хула ҫумӗ ҫурт-йӗр комплексӗсенче курма пулать. Пирӗн ӗҫтешсем те унта пулса курчӗҫ. Шупашкарти «Хӗвеллӗ» микрорайонта пурӑнакансем хальтен шыв-шуртан хӑрамаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем патӗнче шыв юххисем сарса вырнаҫтарнӑ. Газ пӑрӑхӗсене ункӑлакан тытӑма хута янӑ. Ҫавӑн пекех икӗ трансформатор подстанцийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку ҫак тӑрӑхра пурӑнакан 3000 ытла ҫынна хӑтлӑхпа тивӗҫтерме пулӑшнӑ. Шупашкарта пӗр ҫухрӑма яхӑн вӑтам пусӑмлӑ газ пӑрӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку Благовещенски микрорайонти ҫӗнӗ ҫуртсене кӑвак ҫулӑмлӑ пулма пулӑшать. Хӑтлӑх кӗртмелли бюджет кредичӗпе усӑ курса Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнче ҫур ҫухрӑма яхӑн тротуар тата ҫул сарнӑ. 4500 ҫын пурӑнакан тӳрех ҫӗнӗлӗхе туйса илнӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Аркассинче те 2 ҫухрӑма яхӑн шыв пӑрӑхне ҫӗнетнӗ. Коммуналлӑ ытти хӑтлӑхпа та тивӗҫтернӗ кунта пурӑнакансене. Раҫҫейӗн строительство министерстви инфраструктура кредичӗсем валли 2025-мӗш ҫулччен Чӑваш Ене 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 8 комплекслӑ строительство Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш тата Шупашкар тӑрӑхӗнче хута каймалла. Вӗсен шутне инженери, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 4 ача-пӑча сачӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов.